Baru balik kerja, <coughs> lepas tu pergi hiking sekejap. Um, Nggak ada satu isu, yang mana nak repair cover meter pada kereta ya, sudah pecah, Nggak tampal pakai beglas ya. Oke, okay, dan kali ini saya akan buat cap meter ini, yang mana cap meter ini sudah pecah ya. Orang boleh tengok sini. Oke, okay, kep ini sudah pecah. Uh, dan apabila <coughs> bila saya mau dan bila kereta dalam keadaan start, benda ini vibrate ya. Bergetar dan agak bising ya. Jadi tidak selesa untuk memandu ya sebab benda ini bising dan bergetar. So sekiranya membeli membeli benda ini boleh membelinya di aksesori kereta ya ataupun di kereta potong ya. Tapi saya tidak membelinya dan saya cuma akan menyemennya sahaja membaikinya semula. Karena bateri ini masih lagi dalam keadaan elok dan saya tidak membeli yang baru pula. <laughs> so kita tengok di sini, sini sudah pecah. Dan sebelah belakang ini saya akan buat semen. Saya akan gosok dengan kertas pasir menggunakan ini dan saya kasih semen bagian ini ya. Oke okay, dan kenapa saya gosok permukaan Sebelah dalam ini Sebab Saya akan menampalnya dengan Paper glass Paper glass ini Dan Supaya paper glass itu akan Betul-betul Lekat ya di permukaan Cap pita ini so, Tanggalkan dulu bahwa saya akan benda ini ya Permukaan ini Ini adalah paper glass Dan saya perlu mengambilnya sedikit campurkan dengan ini ya Colgate ini sedikit saja benda nih supaya cepat keras ya supaya fiber ini cepat kering cepat keras so kita tidak perlu tunggu lama untuk buatnya keras kita aduk dia pas kita aduk kita perlu memakainya segera ya segeranya kita menunggu lama dan bendanya akan keras ya dan dia tidak boleh digunakan lagi Sekiranya, kita perlu semen di bagian yang pecah seperti ini oke okay, dan sebelah dalam ini sudah kering ya sekejap saja sudah kering tapi saya perlu menambahnya sedikit so benda ini sudah kering ya hmm, sini Jadi, sekejap sudah, sudah kering dan ini pun masih ada saya cuma menggunanya sedikit tidak habis digunakan ya agak teruk ya tapi tidak mengapa surut sudah dalam oke dan benda sudah kering Oke, okay, dan selesai. So benar pun kokoh dan kaca pun sudah kering, so mesti tidak akan bergegar lagi ya. Dan ya, oke, okay, cuma nampak sedikit saja, tapi tidak mengapa. So nanti saya akan memasangnya nanti bisa untuk memasangnya Masa untuk memasang kabel-kabel kemudian kita perlu memasang tempat sekolah. Oke, okay, dan benda pun kokoh Ya, dan benda ini sudah tidak bergetar ya so, Sebelum ini benda ini sudah pecah so, saya sudah menampal sampai fiberglass Dan sekarang sudah tidak bergetar ya Bila mula, mula sebelum saya tampal fiberglass Dan benda ini masih pecah agak bising ya jadi saya memandu pun tidak fokus ya sebab sangat bising Peradakan by depan ini so selesai sekiranya anda ingin buat tutorial seperti saya ataupun kalian ingin semen bagian skru sini sudah pecah kah? ya dan korang boleh beli fiber glass itu di dimana-mana -mana hardware ya so saya juga membeli fiber glass itu dekat hardware boleh beritahu mereka dan hendak uh, pakai beglas untuk bumper kereta ataupun body kereta dan mereka memberi anda pakai beglas itu ya dan anda juga boleh merujuk dalam gambar itu ya pakai beglas jenis apa yang saya gunakan okey dan selesai dan kalian juga boleh tengok ya dekat sini apabila saya membuka aircon ya benda ini juga tidak bunyi lagi ya sebelum ini apabila saya start engine dah bunyi dan bila saya on aircon e saja benda ini akan bergetar dengan kuat ya sangat sangat mengganggu dan sekarang dah sekarang dah ketat ya dan setakat ini saja daripada saya teman-teman Um, semoga kita berjumpa lagi di video-video uh, yang berikutnya dan ya korang boleh cek juga video-video uh, tutorial yang saya telah buat sebelum ini uh, boleh ceknya di sini ya di atas dan ya agak banyak juga yang saya sedang buat tutorial tentang uh, yang terbuat yang akhir-akhir ni tentang power steering leaking dan juga cara uh, baiki meter kereta yang tidak nyala dan juga masalah handbrake dan cara susah nak start kereta cara start kereta dalam kecemasan ya dan agak banyak juga dan boleh cek list listnya di sini di atas dan uh, terima kasih juga atas omongan anda yang telah subscribe telah follow saya terima kasih banyak pada kalian telah menonton video-video saya dan saya harap um, kita akan berjumpa lagi di video-video yang berikutnya insyaallah akan ada lagi tutorial apabila saya sudah lepas pada kesibukan harian saya ya Dan salam sejahtera daripada saya. Semoga kita berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.